Mumangotsata ndalama za boma agalu inu. Ndabwera ndiyambisa mmemo kuno amatopini topini palibe ukacha kuhotelo aliyense azidya mmemo pano topini topini basi zikwana Chimwendo ni Mumba azika ma 5 pini. Chitika zisanami magayi singazisekerere singazisekerere mwafa simungampase munthu amene uja udindo umene wachakwera mwatilakwira tinamenyatu nkhondo ife mmakhala manyumba mwanu ife umapanga fight this panopa chipani chomukuchite mukuchiseweresa mwamba kutiseweresa chinyamata ife tikumakhala chete enafe sitinadyerere. We don't care, komano we love this party. Kulibe saba zoti nasapezera lipanga remove munthu kulibe. Let us talk za mind ma mind mwa travel kwawa. Ine sindimayankhula pa group panopa koma iyo khayapweteka ah sinaganise pamene zizi zokha. Ndimene navicha ndankhumwa issue yake nditiyo ndimene iyi ifenso mafana sitikulola zoti ndino mene chithola atenge ndi apa paja amachuka ndikubukira anyamata aganyu. Ife atibukiradi aganyu, samachuka ndikubukira anyamata aganyu. Ife atibukiradi anyamata aganyu, amabuka aja atibukiradi ife anyamata aganyu. Chithola udindo mene sakutenga udindo sumagula ndalama, sizitheka, sizitheka. Mwandimva eti? Atatiphera kale zinthu zambirimbiri patopa mavuto ena amene tinawo forex mdziko muno munalibe chifukwa cha galu ameneyoyo. Ndiye muzina mupatsa udindo of opposition. Ife amwe stupid akuluakulu, chithola sakutenga udindo umenewo, afuna asafune. Mwandimva eti? MCP siyogulisa, mwamva eti? MCP siyogulisa, chipani chiyi simugulisa. Mwandimva eti? Mapulani anu onse aliphereka amene mukupanga. Mwandimva? Chipani chiyi siyogulisa, ndizopusa zimene zozo. Panopa tili munyengo loti sitingamafune munthu ogona kuti akhale kutsogolo kwathu. Mwandimva eh? MCP is not for sale. Iye uja si wachipani tembo anangomweresa, si wachipani cha Malawi Congress Party. Nthawi ya Bingu so anali director, anali director. Mwandimva eti? Anali director nthawi ya Bingu. Musaone ngati anyamata a MCP sitimaziwa zimenezo. Musatipange zoti tikukumbeni. Chipani ichi sichogulisa. Abambo asa MCP Mapa chipani ichi sichogulisa. Mamanyi. Musinthe, musinthe kumene musanatulutse olo pa ZB wake asanalembe. Musinthe kumene ndipo mukambirane za nzeru. Malipoti maviyeni afike kwa munthu wamkuluyo. Fe zopusa zine silupanga nawo ndipo sapezeke somatipanga ma remove apo ife tikuyankhula za kukhosi kwathu ayi. Ndipo satheke zimenezozo, sizikutheka. Ndipo dzina imene mufufute mikeni mkaka pamenepopo ikana anthu ena pamenepopo mkaka ime pamenepopo sati zanuzoyi. Komano izi zino guys zofoyira tunatu ena fe timakhala chete timalephera kuti tiyankhule koma guys ngati dzina mukuchu. Ife timafuna leader of opposition oti akayima parliament muja anthu azidziwa kuti he mwaona DPP yayikatu speaker munthu amisala chimunthu choti chobalalika ngati imeneja Suleiman. Ndiye mukampase mukayike komene kuja leader of opposition foti ali foti amagwisa ntchito ndalama. Koma guys, ah, sitili serious akwaku, sitili serious, sali serious achakwera. Ngati afuna chiuno achimalize chipana angonena basi. Ah, sizoona amwene pene pachapa tinezona pamene paja mafunika leader of opposition munthu wokwiya kwambiri osati munthu wadiyo yayi. Mwavesa ali ndalama inde chithyola ali ndalama, ndalamazo ali nazo koma udindo wawo leader opposition sungaye sukumuyenera ndipo sizoona zimenezo. Mwavesa sagwise ntchito ndalama koma gwise ntchito munthu kuti munthu ndiwamakani wa mtundu chani kuti pamalopo akapikisana nawo anthu a DPP wo. Ah, inu ndalama zikuyenda kukhala ndalama zigwire ntchito osati ntchito yake ngati imeneyo yayi. Ngati zinthu izizi inu chithyola makanika ku Ministry of Finance komweko anakanika. Iwe Brian ukuziwa uli ku trade anakanika chithyola ku trade. Mwandimva? Kumene cha ntchito anakagwira ndi Vitumbiko ku trade kuchako chithyola anakanika ku Ministry of Finance. Ndiye wesi mangosayinira zima documents foti atenga ku 10 asatankhulise zinthu zakumpolo ndala ameneyi dala. Chiganizo cha president ulendo lonse tikuchilemekeza. Mwandimva? Tinalemekeza kuti chiganizo cha president ponena kunena zono kuti tituluke boma tonsefe tisakufuna. Iwe ululu umene unamva nthawi imene jaya president avomekeza zono kuti achakwera taluza chinthuchi ndikuluso umene ife tikumva poona nyasi zoti Congress ikupita kuthawa m'manyumba facha zopusa zomwe zidachitika pa 16 zijazi. Mwandimva? Izizi ndi zopusa zidachitika pa 23. Mwandimva? Kulengeza kunoti kuvomekeza pa 12 ndi zopusa. Anyamata pano pakusowa mtendere akuthawa manyumba ifacha nyasi ngati zimenezi. Timene tipeze munthu oti azidefenda osati munthu opusa iye ayinkaganizidwe kuganiza kuku akopusako. Chipani chichi osamango paka ziganizo mwanokha, tatopa nanu kupanga ziganizo mwanokha. Chipani chichi ulendo notionerana ali sayikapo mulombo wa chiganizo ichichi. Mwandimva? Leader of opposition sakhala chithyola, wina afuna satani asafune. Chipaniso siya kunyumba kwako. Kamayankhula monyera foto makatenga ndama kwa Chithyola. Chipani chiso nawonso siya kunyumba kwako. Wandifa chipanichi tikuzunzika anyamata, tikuthawa tikukhala mothawathawa fanya zinthu zopusa ngati ziganizo mudapanga za manyiza zovomereza chisankho ichichizi. Mwandiva pano paso mupitizabe manyawa amupanga apa pawa. Muganizo kuti Chithyola iwiri Chithyola analephera zinthu zambiri mbiri zambiri mbiri zambiri kumatosowa kumatosowa even ndalama ina iliyonse ku banki kujaku. Munthu wopusa ndele muzikana akhala leader of opposition ndezopusa inu a DPP aja akutengerani Musowa, akutengerani Jolobala, akutengerani Sulemani okhoka ma savage amene mmaona ma savage mungatenge munthu izi zachali chidwi idzi. Koma zoti tidzibwera pano nkumatukwana azitsogoleri, nkumamutukwana Chithyola za mkabudula, zindikirani kunena kuti zimenezozono kothera kwake nkogwirana mashati tokhatokha. Koma zoti mudzintukwana Chithyola za mkabudula, zimenezo ndiye sitilolerana. Zili ngati munditukwanira bambo anga, chifukwa Chithyola ndimatenga kuti mbambo anga ineyo, apurezidenti aChakwera ndimatenga kuti mbambo anga ineyo, azitsogoleri achipani ndimatenga kuti ndi makolo athu. Ndiye inuyo mudzitukwana udolo wake otani omatukwana omatukwana za mkabudula za atsogoleri. Tikudziwa ngati inuyo munyasidwa nazo, ibvani mmenenso ankanyasidwira anthu inuyo mabwana anu aja atapatsidwa mipando anthu ankanyasidwanso ngati mmene munyasidwira apamo. Koma zoti mudzitukwana za mkabudula za bwana zimenezo sitilola. Achimwenetu tiyeni tilemekezaneni. Ngati mufuna toti tidzingolankhula tidzilankhula zinthu zina, osatilankhule zoti tidzintukwana munthu. Zotukwanazo ndiye sitilola. Chaziya ulendo uno titukwanadi mene unatukwanira iwe muja, mene unatukwanira Chimwendo muja, mene iwe unkatukwanira Chimwendo muja, ndi mmene ife titukwanira Chithyola kwada kulemba ntchito kufamuyo, mene unatukwanira Chimwendo muja, mene unatukwanira Chimwendo nthawi imene ichayi muja, mene unkatukwanira Chimwendo muja, mene unkatukwanira Gotani muja, ndi mmene ife tikuntukwanira Chithyola panopa. Iweyo nthawi imene unkatukwana Chimwendo alipo amene adakuuza zoti simugwirizanapo. Nthawi imene unkatukwana Chimwendo enanso amatenga Chimwendo ngati bambo awo kumene mene iweyo kuwatengera Chithyola ngati bambo ako ndi mmenenso ena amatengera Chimwendo unkatukwana aja. Koma dziwani kuti sizingatheke zimenezo. Ngati a president asankha asankha basi. Zimenezo sizingatheke. Ngati a president asankha asankha. Inuyo mulibe mphamvu yoti mukhoza kuchotsa chiganizo cha president. Mphamvu zimenezo mulibe. Osati mubwere apa nkumatukwana. Lemekezani, tiye tilankhulaneni zina, koma umachita otchula mpakana zimenezo nzakudya kuti umatchula za mkabudula. Aya, kumeko siku si chiganizo chabwino. Inuyo te zanda iweyo te ndi munthu one kuti woganiza bwinobwino. Chabwino munthu adzitukwana bambo ako, munthu adzitukwana ena ake pakuti ungamamve bwanji mu mtima mwako. Tiye tilemekezaneni. Chithyola mukuntukwanayo, Chakwera mukuntukwana ali ndi ana ake. Mwamva? Ali ndi ana awo, anawo ndi ifeyo. Ndiye zoti mudzitukwana anthu, ife sitingaloletu zimenezo. Tikudziwa kuti ino adakulembani ntchito anthu omwewo. Anthu omwewo adakulembani ntchito, kakukutumani kakutani, koma ifenso sitilolanso. Sitingalole mapeta ake tikagwirana mashati kumene tingakumane. Tiye tikakumana kumene munena kuti kokakumanako. Zachibwana chani. Musabwere pano tikweza ma BP chifukwa ife ndi nkhani yotukwana ifeyo pa public titomenya nkhondo imeneyi simungatifunenso iyayi. Ngati apanga chiganizo kuti wakuti ndi wakuti tivomereze, palibenso zomati ngwiyo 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 ngwiyo, zimenezo sizitheka iyayi. Kozi anthu ena analankhula, anthu ena anadandaula nthawi imene inunso munkasangalala. Musakhale ngati unena kuti zachitika lerozi kapena zachitika liti zakubowani iyayi. Ndetisaone wina akutukwana Chithyola chifukwa kumene mukupita anthu tsopano nkopita kuonena kuti timenyanepo kapena tichitirane nkhanza chifukwa tilili kunkowawa. Simungamakane munthu wabwino ngati Chithyola nkumapanga zanu zopusa, izo ndiye iyayi, sitivomereza iyayi. Ayetu asankha speaker wa nyuwani. Ndiye speaker wa nyuwani wasankhidwayo ndikujaonena kuti nthawi ya ifeyo amampasa masasi kaya kangati pa mwezi, pano pande ndiyeyo. Eyetu ife ku opposition phe ndi mwaona phindu la makampu aja tinkapangaja ndi ndi limene lili paja ndinkakhala ndikunena guys mukupangazi ndipita ku opposition pano ndeziti ndi zimenezi tili ku opposition. Eyetu ndi mwakaona amene kakupwetekera kameneko kakupwetekatu kwambiri. Akuluakulu no I know kuti sizikupwetekani kwambiri fake ena anu ndioti tinkachita kudziwa kuti inuyo simukufuna zitakhala choncho. Si ena mmachita kuti kuli bwino DPP iwine koma Pasapezeke kuti uyuyu uyu akhale vice president. Koma anthu muli mmitima yoyipa. Hate ya mtundu wanji imene ya amene tikudandaula ndife ma supporters ife. Eyetu, nde basi, tiyeni tingozolowera. Eyetu, nanonso a DPP, suti muzihayi muone ngati timafikapo. Musaiwale pajana achita kuyingani, kuchita kuyingani, kukuthamangitsani, Sikuti mmene zatere munde kuti muziona ngati mwakuti mwakuti. Ayi ndithu, anthu anavotera chipsera mtima. Zinthu sizinali bwino, zinthu zimadula, ndikuti zikudula. Of course zikupitirira, sikuti zasiya kudula, zikupitirira kudula, Ndiye mwina amati, ah, mwina kapena tingoyeseraso kubwereraso konkuti tione kuti kukhala bwanji. Muone tiyena pano payamba kale, Ndimati nkazungulira zungulira mtaunimu kucheza ndi anzanga DPP, akumati ena akumati ndebwaso Chakwera imwe ujatu, nanga taona nawo ati afuna kuti atigule chimanga mokuba. Ye, taona mmene akukwezera, mabero so akweraso, chani chani chakweraso. Ah, so I was like, "What's this?" Etu, tangosinthani zinthuzo basi. Yetu, so ine DPP imene ndimayikonda ine ndi ija ya ujeni, ya Bingu wa Mutharika, ya first term ija. Ah, imene ija nde yes, imene ija, Atati anthu onse amalamula chonchija, ah, bwezi zinthu panopa zitasintha, ndisaname. Koma papa izizizi, ah, palibe chitasinthepo. Nanga tiname? Yetu, akudya chiteze adyabe chitedze, amene adya sima apitiriza kudya sima, olima apitiriza kulima, aulesi ndi omwe aja. Zinthu suti zikusisa azisika, ayi, it's worldwide itu. Mavuto awa ndi worldwide, sikuti wina akunamizeni kuti kajanja. Etu basi, congrats, Honorable Suleiman, kamati Sulaimana, I don't know. Etu basi, iMCP anzanga, shit happens. Yeah, bye. Dzina sitina sititha kukupatsani, koma chimene tinene ndichi: ife ndi chipani chimene chimatsata ndondomeko kwambiri. Mwina mmatibva kuti timapanga za discipline, za unity. Ndi ifeyo tidakadutsabe, kwangotsala pang'ono, koma sikuti tili patali. Koma chimene tingakuwuzeni, tipeza munthu amene amange opposition ikhale limodzi, tidziyankhula chimodzi, osati wina akupita uku, wina akupita uku, ayi. Tipezanso munthu wokhwima nzeru, woti MCP ili m'parliament ndi MCP ili kunja iyendere limodzi, munthunso woti adzitha kukhazika pamodzi zipani zosiyanasiyana. Ife mmene tikuonera, tikufuna ku Nyumba ya Malamulo kukhale leader of opposition amene ayipange opposition kuti ikhale yamphamvu, opposition yopindulira anthu osauka, opposition yopindulira anthu akumudzi. Chichitireni zisankho pa 16 September, sindinayankhuleko china chilichonse chokhuzana ndi uphungu wopita ku zipani zonse za muno Malawi zimene zimapikisana. Ndimadikira nthawi yoyikika. Ndelero lino yakwana nthawi yoti sono ndifuna ndipereke uphungu. Uphungu upite ku chipani china chilichonse chimene chalowa mboma, komanso chimene chatuluka, zinaso zimene sizinalowe koma zikuyembekeza kuti zizalowa mu nthawi yake yoyikika. Ndimafuna ndipereke uphungu wanga kuti mukhale ndi diso lopenyesa kwambiri, lapamphumi, lakutha kuona zakusogolo komanso lakutha kuona zakumbuyo kumene tachokera. Zibwana za mchombolende, Amalawi, musiye kuwatengera Amalawi kuntoso ngati maliro a njoka. Kuyambira lero musiye kumawaphwekesa Amalawi, kumawatenga ngati ndi anthu osazindikira, apewani, kapena kuti ndi anthu amene ali mabulutu, kapena kuti anthu amene ali ma savage. Kuyambira lero lino musiye, makati inuyo anthu andale. Chisanzo, muonere chisankho cha chaka ichicho, Achimwendo, a Jessie Kabwira, anthu amene wawo ndimakhala nawo kwambiri. Sikuti ndimawada AI, koma ndimawachenjeza ndi kuwazuzula kuti atengerepo phunziro. Asamaonjeze kumapanga zibwana za mchombolende, kumamutenga ngati Malawi walero ndi wa 1962 kapena wa 1963 kapena 68. Malawi walero ndi Malawi walero, chifukwa kumeneko kunali kumbuyo. Ndiye chifukwa chakuwakonda ndi chifukwa timakonda kwambiri kuwazuzula, kuwayankhula, kuti ngati ali anthu akumva amvesese, sikuti timawada. Ndikakumbuka bwino lomwe, a Jesse Kabwira amafika pomayankhula kuti ngati DPP ingathenso kulowa mboma, olokamba atadikhula cha mtundu wanji, koma DPP palibe kulowaso mboma. Achimwendo amafika poyankhula kuti, kodi inuyo mukuyankhula kuti tikazalowa? Ayi, ifeyo pa 16 September tikulowa again and again, palibenso zokuti inu muzichita kukayika. Aa, DPP inatuluka, kunatha. Panopa tikufuna tipange za Lazarus Chakwera, ndipo Lazarus Chakwera ayenera kulowa ndipo alowa. Mumachita kusimikizisisa kwa mtu ngati kuti kapena kuti inuyo ndinu Yehova Mulungu amene ali mwini wa zikweli, ngati kuti mwina kutheka muli nalo diso lakutha kuona za mmawa. Ndiye muone zimene amapanga Yehova. Amene umamukhalira upo ndi amene iyeyo Yehova amamutenga kumusiya pamalo. Iweyo amene umaziyenereza ndi amene Yehova amakutulusa kukakusiya pa bench. Ndi zimene zachitika chaka chinochi cha 2025 pa 16 September. Ndiye timafuna tikuchenjezeni kuti mutengerepo chisanzo nonse andale inu amene muli mboma, komanso ngakhale amene muli kunja kwa boma. Pamene mukupanga makampeni, zipangani makampeni osati onyozana, koma makampeni oti Amalawi akukondeni, ndipo Amalawi akupaseni voti, ndipo Amalawi asakhumudwe nanu, koma apange zoti ayende nanu. Komanso mukamakapanga kampeni, zipangani kampeni yolemekezana, kuti nonse ngati ndinu anthu a banja limodzi, nonse ngati ndinu mbadwa ndi mphukira zake za Malawi, nonse ngati ndinu anthu ake olengedwa ake a Mulungu, osamanyozana, osamatukwanizana, osamaonerana kuntoso, osamatengerana kuntoso ngati maliro a njoka. No, muzichitana ngati nonse ndinu Amalawi, muziyankhulana nonse ngati ndinu Amalawi, muzisungirana ulemu ngati nonse ndinu anthu eni mabanja anu kumene mukuchokerako, wosamatengerana ngati kapena kuti Amalawi onse awa ndi ana anu amene munachita kuabereka ankati mwa nyumba yanu, kuti muli nako kuthekera kwa kuwauza chimene niyo mungafune, olo afune olo asafune. No, awa ndi Amalawi amene ali mitundu yosiyana, zigawo zosiyana, koma amapanga one country ngati Malawi. Ndiyeno mukuyenera muchenjere ndi kusamalisa kwambiri. Andi ndikufuna ndikupempheni mokukumbusani kuti chisankho cha chaka chino chikupaseni phunziro lalikulu kwambiri. Ngati muli nako kuthekera kwa kumvesesa, chikupaseni phunziro, musazabwereze kuchita chibwana cha mchombolende ndi Amalawi. Apaseni ulemu chifukwa ndiyeni mabwana anu. Musamayankhule mwa mtuzu, musamayankhule mwakutha mawu, musamayankhule momatenga ngati kapena kuti Amalawi ndi makanda anu kapena kuti ndi matwins anu amene niyo mwawabereka, kuti mukhoza kumawauza chochita. No, kuyambira lero mutengerepo phunziro. Makamaka inuyo a MCP, munaonjeza kwambiri kunyoza, munaonjeza kwambiri kupanga mtuzu anzanu, munaonjeza kwambiri kuwapalapasa anzanu, kuwanyoza kuchokera kumutu mpaka na pansi, kuyankhula ndithu mwathamo muja ngati kapena kuti ziko iliro mwini wake ndinuyo, koma kuyiwala kuti aliko mwini wake Yehova na Malenga amene amapanga zinthu zake mwachete, mwakachetechete komanso mwachisi. Ndi Mulungu wodabwisa. Baibulo limakamba kuti iweyo ukazikweza, Yehova Mulungu amakusisa, ndipo iweyo ukazisisa, Yehova Mulungu amakukweza. Amene ndiye Yehova Mulungu wa makamu, Mulungu wa Israeli, Mulungu wa Eliya, Mulungu wa Mozesi, Mulungu wa Azariya, Hananiya ndi Mishaeli, Mulungu amene anamuthesa mwano Farao pa nyanja ya Red Sea, Mulungu amene anamuthesa mwano Nebukadinezara ataona ngati akuthana ndi anyamata ja Hananiya, and Mishaeli and Azariya pakuwaponya mu ng'anjo ya moto, koma anazawadabwisa Mulungu ameneyu ndikukapeza kuti mu ng'anjo ya moto muja munali anaponyedwa mu anyamata atatu, koma munapezeka kuti muli anyamata anayi. Mapeto ake ndikukapezeka kuti Nebukadinezara anagwada pamaso pa anyamata yakuti no, ndapanga mistake, mundikhululukire, Yehova Mulungu wanu ndi amene ali Mulungu woona. Inunso MCP mukuyenera lero mulape. Yehova Mulungu amene mumamugwiritsa ntchito sanali Yehova Mulungu wa Israeli amene analenga dziko ili lapansi, koma mmagwiritsa ntchito milungu. Koma Yehova Mulungu wa Amalawi limodzi ndi wa Peter Arthur wa Mutharika amene wampangisa kuti akwere pa mpando, amene kuyambira lero inu a MCP muzimpasa ulemu ndipo mumugonjere andi muzimulambira, chifukwa ngati muzipitiriza kukula mtima ndi kudelera ndi Yehova Mulungu amene ndikuuziwa ine uyu, siku lina azakukhazikitsiranitu pansi, simuzabwerera ndipo mbiri yanu izathera pomwepo. Amene ndi Mulungu wazatheka bwanji, amene ali wodabwisa. China chimene inu ya MCP sitizasiya kukuyankhulani, mwapanga mistake yayikulu pamwamba pa ma mistake zonse. 1, khalidwe losowesana ili lomaphana nkumaona ngati mukuthana ili limene lilo muleke, ndi khalidwe lonunkha, ndi khalidwe loyipa, komanso ndi khalidwe lolakwika limene lilo muleke, ndipo mukuyenera kuti mupange polish chipani chanu, khalidwe limene muleke. Number 2, mistake imene mwachita ku State House, kuipisira, kuswa makhuka, kuswa mafriji, kuswa siringi, kuswa kuswa matairosi, kutenga bibi kupakapaka muzipupa. Iyi ni nyasi yayikulu kwambiri. Angakhale Yehova kumwamba wanyasidwa nanu again and again, mukuyeneranso mulape, chifukwa chaoneseratu kusowekera kwa umunthu wanu, chaoneseratu kuti m'maganizo mwanu mumayenda mabi okhaokha ngati zija mwapaka ku State House zija. Chaoneseratu kuti inuyo maganizo mwanu ndinu zigawenga, chifukwa zimene mwapaka kuchako zija ndi pafupifupi olokupha munthu, ndi pafupifupi olokuchosa miyoyo ya munthu, miyoyo ya anthu. Andi tikamakambira, tikamakamba kuti inu ndi zigawenga, ndinu anthu okupha, simona moyo wa munthu simmauwerenga, zaonekeradi ndipo ku State House kuja, ndipo zaonechita kuonekeradi kuti anthu inuyo ndi anthu oyipa kwambiri. Chifukwa nyumba imene ndi yachifumu, mukachokako inu, mukachokako inuyo amapitako ena, akachokako enawo inunso mukhoza kuzabwererako. Si nyumba ya munthu mmodzi iyayi. Chiyambire ni mbiri ya Malawi, mapresident asinthana, asinthanapo mapresident kuchokera Kamuzu, Dr. Bakili Muluzi, Dr. Bingu wa Mutharika, kuzafika pa Joyce Banda, Peter, kuzafika pa sipanapezekepo mbiri yoyipa yanga timeja, kupatula inu nokha amene mwachita zinthu zimene yakuchako. Ndipo lo mukamakana mumangokanira ifo kuti poti umunthu wanu mulibe, munabesa, ndinu anthu oyipa kwambiri. Zimene zija mwapanga ndinu, sizikusowekeranso umboni wina uliwonse. Inu anthu oyipa.